tabuk ang thik phaisa ka tola sikor hati tola drobni khetok grawon iya khaba khwajunal office gana a jaga no taklai nokha salni romboi tiring bisi ketal ter songsajana thangai tongo ngai oro phaisa ka khwajunal chairman borong gonang bisudep borong potongoro bo iste sakan ta kajak phaine beka ngai chengbo oro phainuk phaika motamuti samung humung paide teinyo ngai oro fitting khaleke motamuti paide tei samung ngai ango phaljaknai dugan borokni bagai hostel set borokni bagai bo khaijagui tongo tabo rirok singjagui tongo oro bebosta khaijagui tongo ngai tine bising painai paisa tongma tongo ngai phaide jeng sini khwajunal serena ke kokrone borok phaimani ba bobo hai samung humung kha sar sagra de oro je nuk to phainu phaika je nini je junal office gana wono je taglai nokha salne rombai asra bari tiring committee ni bisingtei jangjagmani bobo hai nini mokolo nai thokmani nukha mo state dok kahamno tung semangka sambari constituency na andaro tung basibari amje khayo taglai hingai tung sini yang tulasiko rasnog area tung taglai songka amai ken tung kaise rotation no enter service assembly constituency tung palai lekong ke tung taglai je tulasiko rasnog area o je junal office gana wa je palai majagwan jaga o jaga no first time chini maharashtra tu buai 2018 o jaga na khaijago same thayan tung taglai khai tung balai kaham kurung khane arrangement choli tung tini ni bisingo sound rock joto sakbai tin pras sakbai jak tei chini amteni borol joto no o pandano naine magai utring festival no yazak sona bagai joto khasang laijak naising laijak khalok lai oro bubagra phai participate da khlai peno kisa bubagra to entire area je state level ni bachini bibhinno jago thana nango haipono time jodi sufficient ke sapsapam phainani to kok gai chung amano chung ko nongni media ni bisinti in maharashtra sapsapan yatri langkai chao chung bo kayo poido kayo jora mangkai ai hapayan hai ngetai nang tabuk je asam mari amsaini lukurok no ba sarata tiprani lukurok no je tiprasa lukurok je mo tiring bisi ketal je lamsok songmani takalai to je enbas tiring bisi ketal lamjok mo nairok songmani je 2024 no je nai soknani je 25 ni bagino o je bisi kesam no nairok mani o sal roksawini tini to palayo inko obono tei je lukurok phai nai phainani ba samung nong bai kering yawo je kefek lama him yawo abo hai disturb mung yatei nang tam kok rokasare orok phainan musong na omoto chini ti promotani naharmung ba chini dopani bangai chung je samung bottom tam ko hacheno je hamya chaya chamung bai chung ferina bangai chin chai tung tabuk chung TTDC football league bo je chamung hamya bai kebeng tongnai rokno no ta kubul di nei chung football bo muthungoi tung mo haino chini mo bo chung tabuk chini je food culture chini dopani tomung chamung abrono chungteu sakati sonani te chini je abahe hamya be kubul tongnai borono jani feri oi kaham lamawa je chini dopani samung khaitani yapri sana mangai chung borono logi sanai tongo te borono koboi tongo mon kobungnai chini doparoni rakthani chin doparoni tem ko kathani nini ani joto nino nangu amangai borono mo koinai hamya chaiwan ro kubuloi tongman srai dakri yakarei chini dopani samungo chini dopana kujugur kare thani norok he boro chini future ni kaisa adong norbo jora jina mangai ko hamai sar angga khanaino mangka chini khwajunal ni chairman sar bisuni khoktei tamgui hingka do pharok jodi no sisaya klogui tongkha hangke obo kaham ketlangnani obo tabungni young generation ba next generation oborong no tabungni wansukthai go obo hairono je tiring bisi katal je kamawi thangya tei je mukumu hukumu chini niti giti je culture tongmani agini simino je rajaroni simin amalni simin khaijagui famano o rider ono jeng tabo bo yakariya obono khailai tongo yakanani bo kokgia oma hekeno next generation ni cherai rok bo mo hekeno sereng thana bagino kok kotarkha khwajunal ni chairman borong gonang bisudep burma engga phaide jeng oroni state of naileng samnai tai oro bo khaijak mane tai mo pai bo jeng orong taisa phunungnai saring ni bisingo